Azul, azul, akka d-tettwalim d Nouvelle Corbeille, anda ttḍeggiren imdanen, ama d lkaɣeḍ, ama d tiqerɛunin n waman neɣ lgazuz, di tlemmast n temdint n Tizi Uzzu i ten-teplasi la commune n Tizi Uzzu. Vraiment, c'est pratique, c'est pratique i lɣaci, en même temps, c'est pratique i wid ara ijemɛen rrṣaḍ imi ara d-yeddukel ar dakini, akka tettwalim. Voilà, un sachet, umbeɛd sachet-nni ad t-id-refden. Akka tettwalim, c'est le centre-ville, temdint n Tizi Uzzu. Voilà, les nouvelles corbeilles à papier, akked wayen nniḍen. Acu kan, ttilin toujours mazal muckel les poteaux électriques, les poteaux d'éclairage, atna daymen lḥala-nsen. Tanemmirt-nwen, ar tufat.